Joe, Joe, Naa Baala. Saliguma chuɣu tɔsiri wayo kum wɔrisi biɛɣu. Woi! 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 Naa. Ma! Ma! Ma wa! A ba ŋun bala. Wa! Ka wahu m-bala. Naa Baala m-bala. Ninkara bi baŋdi nimbiɛɣu, nimbiɛɣu m-baŋdi nimbiɛɣu. M bi saɣi ti a. M ma yɛn bi dihili tabili. M mini Naa Baala n-do duu hal ŋun ʒiɛla gom gba ka n yina kpe shinshɛɣu ŋɔ ni ka lahi yili maa ni. Ninkara bi baŋdi nimbiɛɣu, nimbiɛɣu m-baŋdi nimbiɛɣu. Naawuni ni ku ŋmaai ʒiri ni ku yɛli ni Naa Baala m-bala maa, ŋuni n-shiri bala. Piɛta karigi pili chi, ka noo kɔɣisi gili. Ninkara bi baŋdi nimbiɛɣu, nimbiɛɣu m-baŋdi nimbiɛɣu. Zim be kuliga, di ʒiɛrimi ni siɣa. Zim be kuliga, di ʒiɛrimi ni siɣa. Zim be kuliga, di ʒiɛrimi ni siɣa. Zim be kuliga. O mi ni nyɛ ninvuɣ so maa. Di bi tu ni o be ninsal kɔbili ni. M ma. Naam. N wum a ni yɛli shɛm maa. Ɛɛ, Naa Baala maa mi o garima. Pam. Amaa m ma n teera mi ni mɔgɔri kpɛm mini mɔgɔri bihi bee mɔgɔriba yi be mɔɣu ni n-chana ka bihi ŋɔ ni so namda ti chihi ka di mi ka ba maa ka gbuŋgburigu maa beni mɔgɔri kpɛm maa pirigirila o namda n-zaŋ ti lala niri maa din saɣ o bee di ku saɣ o o bam ka bɛ yi polo ni. M ma, lahi teemi ni bimbiɛɣu yi be kpɛm koligu ni ka bɛ chana ka bihi mi be nyaaŋa, di yi mi ka wula ka lala bimbiɛɣu ŋɔ mi ku tooi ku o bi yihir o o koligu maa ni n-labira. O yi niŋ lala di be, dama bihi be nyaaŋa kanna. M ma Naabala dii di nyɛla yili shɛli yi dundɔŋ ni ka Naabala be maa, ka be o ni be biɛri shɛli ŋɔ. Soli di be nimaani di chaŋ ti tim yaagu nti niŋ n yili ŋɔ, ka di ti nyɛ yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ka Naabala be. ka tum o ni tum tuun shɛli ŋɔ maa bee ka tumdi o ni tumdi tuun shɛŋa ŋɔ maa, ka n yɛn yihi o ni o chaŋ ti kpe ŋun mi bee kɔŋ bɛn gbubi bɛ yili ŋɔ bee ya ŋɔ, ŋun lee lahi yɛn gbubi li? M ma zaŋmi sɔɣi o. M ma zaŋmi sɔɣi o. M ma ni suɣiri o la n-yi duri daboli. Ka o bee ti kabi daboli lɔŋ ŋɔ ni o na bi paai daboli ŋɔ zuɣu ni Naawuni ni niŋ o katari ka tuɣili lan yi o nyaaŋa nti tuɣi o du daboli maa zuɣu nti tuɣi bia maa m-ma ka o tuɣi o zuɣu. Ma, ma, n bɔrimi ni a saɣi ti ma ni yɛli ŋɔ maa. Ni yɛli ka a fa ʒiya maa, di ŋmanila a ni yɛn yɛlila shɛli. Shɛli yɛlibu kani, di maa yɛli shɛm ŋɔ maa zuɣu. Shɛli yɛlibu n-lan beni. Man paɣiya. Saliguma juɣu pɔrisili wayo kum pɔrisi biɛɣu Saliguma juɣu pɔrisili wayo kum pɔrisi biɛɣu Faba faba binyirigu ku dɔɣi gbarigu Faba faba binyirigu ku dɔɣi gbarigu. Faba faba binyirigu ku dɔɣi gbarigu Faba faba binyirigu ku dɔɣi gbarigu. Naa Baala, m bɔrimi ni n to toli ŋɔ, n to yili ŋɔ dundɔŋ ni zaa n-deei nasara. N to naa ma n-deei nasara. N to naa maŋmaŋa n-deei nasara, ka to o kpambaliba ni o nyaaŋa zaa. Mani, Naa Baala, m bɔrimi ni n niŋ li ka deei yili ŋɔ n-gamda. Bɔra bɔra, to n-deei nasara. Bɔra bɔra, tɔra ni kali. Bɔra bɔra, tɔri ni chichi. Damdi biɛɣu zaagiri ʒiɛri. Damdi biɛɣu zaagiri ʒiɛri. Ninkara bi baŋdi nimbiɛɣu. Nimbiɛɣu m-baŋdi nimbiɛɣu. Nabaala, a nɛmiya, a mi ku vaai. Bɛ ni ku zaŋ a kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni, ka m mi a kpɛbu na dali ka m mi nya shɛli a ni mala ka kpɛrina dundɔŋ ŋɔ ni. Ninkara bi baŋdi nimbiɛɣu, nimbiɛɣu m-baŋdi nimbiɛɣu. A mi nya a ni bɔri shɛm maa, di ku niŋ ku mali wɔra. Hal man kalinsi nyaaŋa, di ku niŋ balee di na ʒi n-nyɛ di puuni. Nabaala, a ni buɣisiri shɛli maa, a ni buɣisiri shɛli maa. Naa maa n zɔri a vi pam, to amaa n-nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ a nam paaya, a jilima naaya, yaa nam di kpaaya. Naa Baala, a ŋmari ʒiri pam. Ʒiri lan nya a ni ku tooi niŋ shɛm din ka a buɣisi ma. A yɔhim ma amaŋa. A ku tooi niŋ li. A yaaya. A mi ku tooi balle a ti deei nasara. bi baŋdi nimbiɛɣu, nimbiɛɣu m-baŋdi nimbiɛɣu. Ninkara bi baŋdi nimbiɛɣu, nimbiɛɣu m-baŋdi nimbiɛɣu. Naa, yɛn yɛla la katiŋ yɛtɔɣa, wuɣimi a zuɣu, di ti zaŋ a zuɣu fi. Nolɔɣu bɔri nɔŋ valibu ka siga gari kɔbiga. Naa baala, n dee boli n dala n dim bee n boli dala n sima? N kuri a mi bee n chɛri a mi? Bɔhibu ka n bɔhim maŋ, n mi ni lan labisili n tim maŋ. Naa baala, n yi bɔhi a tuma, ka tuma maa nyaŋ a. Poli ti naani. Ka n na ti yɛli ma maa puhi tuun shɛli maa ku tooi tumdi di nyaŋ ma mi, ka n tuhi n tɔbu. Man kul nyɛla n tɔbu bia, n tuhira m bɔrimi ni a ti yiɣisina n-doli n napɔŋ bɔɣa, ka n duhira ka a chilindi a maŋa. Nabaala, toma m-be n chɛ a. Di nyaŋa bee a niŋ li m-be n-chɛ a. Nolɔɣu bɔri nɔŋ valibu, ka siga gari kɔbiga. Ka m maŋmaŋ mali shili n-kpe nayili maa nti tum ni bɔri ni n tum tuun shɛli. Man ni ku yɛn yɛli ni ku naa maa bee ni ku yɛli ni binshɛɣu yɛn niŋ maa, shee di niŋ. Man ni ʒin chaŋ tooni ka lan lab nyaaŋa. Naa Baala. M be n chaai. Nolɔɣu bɔri nɔŋ valibu, ka siga gari kɔbiga. Naa Baala. Naam. Man ka a yɛn ti vi. Man ka a yɛn ti vi. Man n dɔɣa bee ka man n dɔɣa? Man n dɔɣa ma. Ka wula ka n pɔhi tuma ka tuma maa nyaŋ ka a ku tooi kana? Ma, ma di bi nyaŋ ma. To a nyaya? N yɛn ku a mi ka chɛ nayili maa nti di naa maa nyabu. Ma bahi ka n yɛla, ma, ma, di bi, di bi nyaŋ ma, m mɔniya, m mɔya pam ma, maa mi, ma o ni nyɛ naa maa, o bi chɛ o maŋa, ma. O bi chɛ o maŋa. N ku ku o mi ka di chɛ bela ma ma m bi zaɣisi a noli. Nabaala. O tiɣisila o maŋa. Nabaala. Ma. Nabaala. Ma. Naawuni yu a pam ka a nyɛla n nimbila. A ni nyɛ nyɛ naan kpɛhi bahi mi. N zala mi dabisi muni ata ka a labina yili maa ka n wum ni a maa kuli. Di pa lala, a ni lee kuli. Nolɔɣu bɔri nɔŋ valibu ka siga gari kɔbiga. Faba faba binyirigu ku dɔɣi gbarigu. Faba faba binyirigu ku dɔɣi gbarigu. Moshi, daliri shɛli din kpɛhi ma na dundɔŋ ŋɔ ni a yidan mini m bia maa ni daa gbiri bɛ mɔɣu ka a yidan ti ku n nyɛvili ka ti zaa ni daa bɔri li shɛm m-bala. M mi ni ku kpahim a Moshi, a je ni lala duŋ maa ni di kpi. Lala duŋ maa mi kpibu zuɣu ka n daa chɛ ka m bia maa piigi a bia maa niŋ dundɔŋ ni maa. A mi bi bɔri ni di kpi a zuɣu. Naa maa, n di mi ni lala yɛtɔɣa maa zuɣu ka a niŋ ma salima maa. N naa ku taai suli ka a kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Balli nti ti a kuɣu ka a ʒini. Balli a ti yɛlila a yɛtɔɣali ka di kpe n-tibili ni. A tɛhi ni n suhu ŋɔ maa di kpimi? N suhu bi kpi. N suhu kul nyɛmi zaa ka n tom pa takahi diri. N nyɛla ŋun yihiri takahi ka nyɛ ŋun ni tooi zabi n yidana maa zuɣu. Ka a yi niŋ di bɔhi biɛri ni lala duŋ maa, m bi bɔri ni di kpi. Lala duŋ maa din ku tooi kpi n dunia sunsuuni hal ka Naawuni ti piri o tiŋgbani. Biɛri ŋuna n ku tooi bi bɔhi. N si tim suɣulo. Lala duŋ maa ku tooi kpi. Di ku tooi kpi m mini ya sunsuuni. Lala, ŋɔ she. Yisihi. Di ka taali. M mina ti ni nya din yɛn ti bahindi ti zaa shɛm. N ti ku yɛn bahindi ti shɛm ni bɔri li shɛm bala. Di yi bahindi zaɣ viɛlli m-bɔra, di yi lan bahindi ti zaɣ biɛɣu m-bɔra. Yisi kuli. Yisima. Naawuni ti biɛɣu. Yawa! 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 A bi nya ni ti bola lan ŋɔ di saha. M mi ni din kam ka kɔɣiri ka bahi ti yi maŋ, a mi di yɛla. Lala n-nyɛ li. Di nyɛla a ni mi shɛli di paai saha ni. To di zuɣu m bolami ni a ti piri n namda maa n-tuhi tɔri maa sɔŋ ma. M piriba, maa mi ni man yaawa a ni tiɣisi ma ti paai shɛm saha shɛli ŋɔ maa, shɛli n-kani bee m bi nya tuun shɛli a ni yɛn zaŋ puhi ma ka man yaawa ka m bi tooi tum li. Maa mi ni n wa wa shɛli a ni bi puhi ma ka n wa. N chaŋ chandi shɛli a ni bi puhi ma ka n chaŋ. N bɔrimi ni a baŋ ni ŋmani malila gbunchoo ka duɣu mali gbunchoo, amaa duɣu ni yɛn zani shɛli ŋmani ku tooi miri nimaani. To di zuɣu m piri ba, m bɔrimi ni a baŋ bee ni n niŋ ka a baŋ li kaman dee n saɣi a mi. Siɣibu ŋuna n saɣi a mi. Chɛma. Yɛla! Kataparim. Yɛla! Kataparim. Yɛla! Kataparim. Yɛla! Naama m-paɣa a nya yi dundɔŋ maa ni dundɔŋ maa tuli pam dundɔŋ maa tuli pam ka biɛla a nya yi dundɔŋ maa din dee yi pala doo ni doo dundɔŋ maa di yɛla ka zaɣ biɛla n yɛn yɛlami di yi bi niŋ di yɛn yi wuha ka di bi niŋ to nyin dila n voli maa paɣa bee nyin dila mi ma nyin di kuli lan kpam polo na to amaa n yɛn yɛlami a nyɛ ŋun yɛn nyahi yi nintam yi dundɔŋ maa ni bipuɣimbili so ŋun yɛn nyahi yi nintam maa o na bela mɔɣu a wum saɣi o bela mɔɣu M paɣa, ka o ni be mɔɣu ŋɔ maa, wula ka n niŋdi n-nya o? A nya o, n yɛn wuhi a mi ka a nina ayi kuli pili o, ka a bol o, a wumya? N yɛrimi a nya binshɛɣu jɛnkuno mini ninsali n-kpɛra amaa wahu mini ninsali bi kpɛra o be zuɣuzuɣi o be zuɣuzuɣi jɛnkuno nyɛla duu daantaliga amaa wahu ŋuna sokam mi o ni nyɛ so a wumda N wumda m paɣa. A nyaya? Paɣa wumda. Jɛnkuno maa, ŋuni yɛn kana ti nyahi a nintam? A wumya? N yɛn chɛmi ka a nya o. M paɣa nya o. N nya o bipuɣimbila ʒii. N nya o. Ba, ka bipuɣin. Ni wuhi a o yuli. Alaafee ka a boli ma wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ m paɣa alaafee ka pa alaafee. Gogaligi mali ma ka buɣim diri ma. M paɣa ka n kpambi yɛli ni n zom na ti kpe a yuli ni ni nyɛ gom bia. Di boligu ka m bola wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ maa. M paɣa, m malila m bidibbila ka buɣim diri m min o zaa. Ka n zona ni n ti kpe a yuli, ka a yihi a maŋ polo ni n-sɔŋ ti kpihi lala buɣim maa, ka ti niŋgbuna maai paɣa. M bidibbil maa, m bɔrimi ni o kum ka wum, ka m min o zaa nya suhudoo ti ʒii nahigu puuni m-paɣa. Di mi pa nyini ka n ni zona ti paai. Ka n ni bɔri shɛli maa ka di niŋ m paɣa, di paɣi ka Dagbaŋ, di paɣi ka dunia, pahila nyini m paɣa fom ma bahi. A dihi tabili ni a bia maa ni tooi gbubi ma? M paɣa, n dihi tabili ni m bia maa nyɛla ŋun ni tooi gbuba. Di viɛla. Ni tɛhi di zuɣu. To m paɣa, m paɣa m paɣiya, m puuya ka paɣi. Wabiɛɣu yi polo ka jɛnkɔna ŋmani tari ʒiya. Wabiɛɣu yi polo ka jɛnkɔna ŋmani tari ʒiya. Ma, a boli ma. N boligu maa daliri nyɛla di tu ni n guligi tim zaŋ kpa paɣa maa polo. Nyɛ binshɛɣu kam din tu ni di niŋ, di niŋya. To ni di mi ni niŋ ŋɔ maa, di ku chɛ dabisi bihi ŋɔ, o nyɛla ŋun yɛn kuni dundɔŋ ŋɔ ni. Yi o nyɛla ŋun yɛn kuna, to di nyɛ ni bola yi shaawara wula bee wula n-nyɛ a tɛha bee tɛha shɛli kani bee yɛtɔɣ shɛli kani ni bɔri ni n wum shɛm m-bala. M ma shɛli ku tooi kani. Ka di nyɛ dini? Ɛɛ siɣili saa yi lu tiŋa ma ka pukpari zaŋ o ku titali chaŋ puuni. Di yi pa ŋun ti gbaai dabisili kpahi baaku biɛlim maa sɔŋ puuni ka zaŋ lɛhi ŋɔ kuna ti tu pata nyaŋ ni bee ku biɛlim bili ni ni o mali o yiŋ sambani ma so nuu bi kpɛri di ni. Dinzuɣu m ma a ni yɛli shɛm ŋɔ maa a yaa ni di chɛ dabisi bihi ni bɛ kuli so na. Dinzuɣu n naan suhi a ni yɛli shɛm ŋɔ n di mi niŋ yɛltɔɣa gbaliŋ amaa n yɛn suhi a maa.